Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailing nga ditinagan Anuel at Tagabenguet. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kumata nakaradkad kayo akanayon. Ilingad naklaangan manang itinagan Anuel, taga Bengueta, kat may saakmet kadagiti na ayat, kan kanayon amagagaran, amang padpadaan kadagiti maipatpatangatang apakasaritaan ti biyag, dagiti padak adumdumngeg, kan mang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Addan pamilyak manang, gamti pakasaritaak, kat napasamak ide agtutubo ak paylaeng. Sapay lakomata maikanmet iti gundaway ama idrama ti pakasaritaak, tabareng agpaay agiya kadagiti kas kanyak ti sitwasyon na. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Lakay, aday padamag ko kan ka. Anya day taminda. Amom, nakita kitay ni Noel nga anak ta. Aday di salas kag salsala. Ay na, naglaing mo't gayam nga agsala. Agpaiso? Diyak pa nga min nakita kat.
Adagayam talento di anak ta no kasta. Mas daawak nga rod. Diyak la pagarupan analaing matgayam asumala. Kasla dagiti mabuybuya iti telebisyon. Ay na, nagsayatan ngay no kasta bakit? Amom, nagdakkel apagyamanan ta dayta iti Diyos. Tauray addan edad ta, idinaadaan ta iti anak. Kan agmay may sapay. Adamot na isang sangayan at talento na. Kan saan laeng aday ta. Nasaririt pa'y iti pagadalan. Wen nga rod minda, tamanipod nagadal, consistent honor student di anak ta. Makapaayat at talaga. Apay nga rod akil lahat nga imisem ka. Malagip ko lang amin. Tungkal mapantay ti pagadalan. Ti amuda kat apo ko ta ni Noel nga anak ta. Kasano kat naguubing mat ngamin dagiti parents ita apanawan. Saan nakas kadata analadaw anaadaan iti anak. Nga rod Ay wen, ayan nga di anak ta. Nadan iti silid na, nakaturugan. Ah. Nalabitan na banog, gapu iti kasasala na itay. Nakaturugan. Ay sus, masapul areingan ta minda. Ta saan pa anangan day jay? Agidasarkan tayo nakreingan di anak ta. Masapul amangan pa'y sakbay amaturog. Noel, anak. Naglaing ka kanong agsala ko na ni mamang mo. Saan mo't papang? Pinadas ko lang no kabalak. At nangamin dagiti step sa makit-kita kiti YouTube. Kaya't ko ngamin atuladan. Ay na, naglaing ka anak ko. Kasla ka dagitay mabuybuya iti telebisyon. Agyaman ak mamang. Kaya't ko ngamin na talaga tagbalin a dancer. Awan dakas na anak ko, tatalentom dayta. Sunalaeng, tasapay kuma, tasana maapektaran ti panagadal mo, iti dayta kayat maserken at talento. Wan nga agpayso, Noel. Consistent honor student ka. Kat saan mi akayat ka ni papang mo ang maapektaran ti panagadal mo, gapu iti asem mo nga agsala. Promise mamang, papang. Santo apulo sa maapektaran ti panagadal ko. Kaya't kapag gidanan ti panagadal ko, kanti pa nagbalin ko a dancer. Adakan ka dayta anak ko, ngampat patigmaanan da kalaeng. Para mutla iti pagsaya atam ti panpanunutan mi kan ni papang mo. Tay manugot ka nga ag-perform intong Teacher's Day, Noel? Diyak ko mga rod kayat Rose. Ngamimpilit mat ni teacher. Rumbang laang. Naglaing kanto pa'y ngagsala. Adapay abak mo a professional dancer. Talaga, Rose? Wan, isa rumbang nga ipakitam day ta talentom. Anya ti amom, ang mga noada makadiscover kan ka. Kan, apay ngamin adi ka makisalip no ada dance contest. Kasla nga minadapay la panagamak ko. Ang mga no sa anak tumutla ang mga abak. Ta sigurado ang nalalain dagiti makisalip iti dance contest. Kasano ang maamuam no di mo padasan? Basta siyak. Siyak ti number 1 fan mo. Agyaman na kadi pa ng suportam kanya, Rose. Lalaing nga ro din doon presentation. Sapay lang ko matasana kag nervyos. Kabailam day ta. Nang runak at addan to dagiti parents mo. Ipakitam kadakwada ti talentom. Tapno nakarkaro pa'y nga ipanakkel da ka nga anak da.
Lakay, nakitam ka din no kasano kalaing ni Noel iti presentation da itay iti pagadalan da. Wan minda, naimatangak no kasano ti kinalaing di anak ta. Ay na, makapasalibok kag itirik na. Itay nangagkunti kas taunay apanang palpalakpak da kenkwana. Talaga talentado di anak ta, bakit? Panagkita kat kabailan nanti makisalip no adda maangay a dance contest. Ang mga numangabak pa'y. At kenkwana day tano kayat na. Ngamin, tsak kayat adata ti mga lokoy kenkwana a makikontes. Tsak kayat ama pressure ni Noel. Dati kayat ko, aramidan na dayta, gaputa iso ti pagragsakan na. Saan kat agaputa kayat ta a makikontes. Siyempre, bayad talata nga iso ti agdesisyon may papaniti day ta abanag. Tinapatag, suportado ta iti aramidad na. Wan mo ta, ngamkas iti kanayon nga ipalagip ta kenkwana. Saan ko maamaapektaran ti panagadal na? Rumbang laang Lakay, tano makita ka mabaybayan nan ti panagadal na. Ay, day tamot na di saan na mabalin. Kaya't ko nga min makaturpos ti anak ta. Manag nga iso ti rumbang minda. Paliiwan ta. Agam ka na na palagipan ta. Ta narigat mat no tubngaran ta ti pagisman na. Ubingak pailaan kat naasama kon nga agsala man ng Emmy. Gapo siguro iti mabuybuyak iti telebisyon kan internet. Kan adagagayem ko iti pagadalan a member iti dance troupe. Idi damo, mabainak amang ipakita iti talento. Ngam iti panaglabas ti aldaw, na adda anak matlaang iti kumpiyansa iti bagik. Kanayon da kapag performan iti pagadalan mi. Kat timang patpatibkar iti pakinakam ko, iso ti ibagbaga ti kaadwan at talagaan nalaingak kano nga agsala. Agingga iti maysa nga aldaw. Naglaing ka iti practice Noel. Talaga nga awan na pulos pa nag-nervyos mo nag-perform ka. Agyaman na, Rose. Medyo nairwamak mo't naminin. Kanayin nak nag-practice si balay. Adda ko madawatag apaborkan ka, Noel. Anya day ta? Kasangay nga ni ading ko intong Domingo. Kat adda maangay a program. Kaya't ka ko mga awisan. Kan mabalin, ag-perform ka kuma. Intermission. Anya? Siyak? Sigurado ka, Rose? Kasla nga minsan anak pa analay nga ag-perform iti kakastang okasyon. Anya, saan? Nagatuti nang idayaw kan kay ti presentation dito pagadalan. Kabang ilam day ta. Masapol nagpakadaak pa'y kada mamangkan papang. Kat jak amo no palubusan dak. Sapay ko mama ta umanugot da. Promise, siyak ti makaamo iti amin. Agsala ka laeng. Sigurado ang maguston day ta ni ading ko. Naasamot namin day jay ka dagiti salsala. Sige, padasa ka kasarita dagiti dadakkel ko. Kat agyaman na kiti panagtalik mo kanya ka, Rose. Awan day jay. Basta, no pinalubusan da ka, ipakaamom adagos kanya ka, tapno maibagakmat ka ni ading ko. Wen, kasapulan nga rin nagpraktisak pa tapno napimpintas to the performance ko. Adakan ka day ta. Sapay lang ko mga rin ta umanugot na papangkan mamang, nga umatendak iti kasangay ni ading mo.
ibagak kada kayo. Anya dayta Noel. Kasla importante anak ko. Wan nga rod anak. Di ngamin gayem ko di school papang. Mamang, birthday di ading na itong Domingo. Aw-awisan na nag-perform para iti party ni ading na. Ha? Ay kasta ka din Noel. Kabaalam ka din tag-perform iti kakastang okasyon, Noel. Ang mga nag-nervyos ka mo't anak. Huwag mo't nga agpaiso anak ko. Saan mo't siguro, mamang, papang. Agpraktisa klangan na naimbag. Sakbayad numanon day tangal daw. Ay, sige. No, day tati kayat mo. Palubusan da ka. Ngam sigurado manapintas si performance mo. Tapno nakarkaro arumagsak day ta birthday party. Kat sigurado masaan ka mapuyatan iti panagprak-practice mo. Ang mga numaapektaran di panagadal mo, Noel. Ikarik, mamang. Sanak nga agpuyat. Tapno sanak amalit iti klasik iti kabigatan na. Kat sana maapektaran ti panagadal ko. Anak, amom mata suportado da ka kadagiti pagismam. Ngam ikarim asaan na maapektaran ti panagadal mo, wen? Wen, papang. Mamang, agtalik kayo kumakanyak. Pinalubusan da ka kadi nga agatender iti party ni ading ko. Wen, Rose. Kaslak tib-tib bayo ak nga rod. Sige, kabailak na ito eh. Saan ka nga min nervyos Ay, Asla ka lang ang agprak-practice. Kaslamot lang yung aramidom dito yung school na the performance mo. sapay lang ko mga rod tamagustuhan to dagiti sa nga ili ti panagsalak. Ay, ado ka diti dumaray a tao ijay? Medyo adumat. Ngam kapag yan may tikaadwan adumaray. Kan nasisingpot da. Ay, no saan laga po kun ka, Rose? Diyak kumakayat. Talaga ngamin na mabainak pa ilaeng. Basta, ipakitam ti talentom. Kat sigurado ang maparagsak mo ti birthday ni ading ko. Nasapa ka mo tasim magpat, Noel. Nalpas ka din ti party. Ang dapat dagiti nabati a kabagyan day jay, mamang. Kat, kumusta agay mo ti performance mo, anak ko? Ay na, mamang. Naparagsak ko ida. Amuyo ka diyan namin ano a pinagsaladak. Kasta unay mo't aragsak di mismo ang nag-birthday. Ay na, talaga nga ruda na laing ka, anak ko. Nagmayat gayam tirik na. No ado ti maparagsak a tao, mamang. Dagiti daduma ka tayo bak. Dinanggayan dak pa nagsala. Iso nakaragragsak di party. Ala, mapan ka karudod iti silid mo, anak ko, tapno makainanakan. Amo ka na bannog ka. Sige nga rod, mamang. Panawan kayo pa eh. Talaga nakaragragsak di party ti kabsat ni Rose. Sino ka ito nag-text? Ni? Numero lang matagparparang. Hi, Noel. Nakita ti performance mo itay ta adakmat iti party. Ha? Talaga nalaing kang agsala. Kasapulak dagiti kasken ka talented performers. Are you willing to join our team? Hala, pudno nga taday ito ang mabasbasa kita. Sino nga taday ito ang nag-text kanyak?
Naganos pa'y lang nga edad ko manang Emmy, ininot ana develop ko ti talent ko iti panagsala. Kat saan mo't panagpanakal manang, ado ti maparparagsak ko no kasday nga adda ti pagpabuyaak. Iso nga ad-adda pa'y anagensayo ak, tapno nakarkaro amaasa ti talentok. Kagiddan ti panangasak iti kabaalak, siniguradok asaan ang maapektaran ti panagadal ko. Kat saan ang madadaal ti record ko iti pagadalan, taday talaang ti amok ang maipaay ko a pagragsakan dagiti dadakkel ko. Kalpasan day digundaway ang nagperformak iti kasangay ti kabsat ti gayem ko, naklaatak iti naawat ko a text message manang. Iso nga idinaikanak iti gundaway, kinasaritak adagos ni Rose. Rose, ada nag-text kanya kalpasan ti party di balayo. Kaya't ko kumadamagan ng amom. Ha? Sino? Kun may papanitian niya day ta-text. Agbirbiro ka no matiti talented performer sa kaskanyak. Marisa ka no tinagan na. Aywan, siyak tinangitad iti number mo. Ha? Ni Tita Marisa Dayjay, manager dagiti local artist. Kaya't nakanatulungan na interesado ak. Diyak mo't amo no puno ti ibagbagana. Ngam nabuya na ka no iti birthday party na ading mo. Pudno ti bagbagana, Noel. Legit Dayjay. Ha? Adon tinatulungan na a local artist. Dagiti daduma, singers. Dagiti daduma met, dancers akaskan ka. Kan kayat na timang bukol iti grupo dagiti dancers akaskan ka. Iso alalukuyan na ka. Naglaing ka kanungamin kunana. Ala Rose, diyak lang pagharap nga dadumtang kanya kakasto nga oportunidad. Ngam, masapol nga ipakamuk pa nga umuna dahito kadagiti dadakkel ko. Rumbang laeng. Tapno maamuam met ti kapanunutan da. Rose. Hanya ti amom, naagbalin kanton analatak a dancer. Kasta diyak amo no kasano nga ilawlawag ko dahito kadamamangkan papang. Amo mo tindag iti dadakkel ko. Kaya't da nga'y priority ti panagadal ko. Di pa dasam nga ibaga. Ngam, interesado ka kadi. Siyempre amumot aday ti passion ko. So akayat ko talaga. Kun man na adumtang ti kasto nga oportunidad. Iso na lang tagad adalak pa'y lang amin. Iyo man mo kadagiti dadakkel mo, tapno maamwam no anya ti opinion da, maipapan iti daytoy nga oportunidad. Ada ko yuman ko kada kayo. Anya dayta Noel. Ada nga min nakasaksi iti performance ko iti party adinar ayak. May sa manager dagiti local artist diti lugar tayo. Kaya't nakatulungan. Anya? Manager? Ay, ang mga nuskam dayta anak ko. Saan mamang? Gayem ti ina ni Rose agayem ko. Legit dayjay ko na ti gayem ko. Anya ti kayat na mapasama. Kaya't na nga agmiyembro akit bukbuklin na grupo dagiti dancer mamang. No kumapang kakadakwada. Kasanon ti panagadal mo? Jakmot may 20 panagadal ko mamang. Kabala kapag gidanan ti panagadal kan ti pagismak. Arapap ko ngamin dayta mamang. Anak, narigat apagiddanan ti panagadal mo kan ti ibagbagap nga ikakapeng mo iti dayja a grupo. Sigurado ang marigatan ka kat maisakripisyo ti maisa kadakwada. Nga mamang, dayto yung tinararapap ko itinabayaga panawen. Agtalik kayo ko makanyak. Ikandak ko may ti chance. Diyak kayat ang maisagmak ka, Noel. Masapol a panunutom ang naimbag day taabanag. Mamang,
Sana kanain nga dakas to adumtang nga oportunidad. Maawatak ti panagdandanag yu. Ngam pangaasiyo ko ma. Agtalik kayo kanyak. Maawatan ka mo't kat anak ko. Ngam saan akas jay kalaka ti amin. Amin a desisyon mo ita. Maapektaran ti masakbayam. Amok day ta mamang. Ngam kayat ko kung mga ituloy day to'y. Tapno may paayan kayo mo't itinasayata pa nagbiag. Saan ka kadi ama-amak anak ko? Kasano no saan nga agbaligi day ta? Jack ilibak nga damot pa nagamak ko mamang. Ngam, amangan no agbabawi ak to'y tinakana. No Jack pulos padasan. Jack kahit agbabawin to mamang. Tinasaya at pagsaritaan tanto manan day ti abanag anak ko. Masapul ayuman ko pa'y daytoy kan ni papang mo. Kinasaritan nak ni Noel may papan iti pagasman na. Anya ti may papan iti day taabanag, bakit? Adda mga lalo ko'y kankwana ako mapang iti may sa dance troupe. Anya ti ko na dyan anak mo? Interesado nga ro dyan anak ta. Ngam pampanunutot ti panagadal na. Sigurado ang maapektaran nga uray ibaga na kabailan na paggiddanan. Talaga amarikatan, Minda. Kan may sa, no bilang agbaligi ti grupo da, kat makatagtagad to iti dakkel ni Noel. Amang ano'y pamaysanan to ti panagsalan na kat dinan ituloy ti agadal. Dahi tangarod ti pampanunutak, Jose. So adyak umanugot iti kayat na. Masapol nga agturpos pa'y nga agadal. Adu pa iti sumagbay nga oportunidad kan kuana, taubing paymet. Dahi tangarod tinaskan nga ipakaawat na kan kuana, bakit? Nasing pa dyan anak ta. Mamati ak amaawatan na ti kaya ta mapasamak. Ta para mo't lang iti pagimbagan na ti pampanunutan ta. Iso kasaritam to ang naimbag. Nakasaritam ka din da mamang mo. Maipapan iti jayakan ka ni Tita Marisa? Marit na kasan nga umanugot da mamangkan papang ko, Rose. Amangan ka nung amin na maapektaran ti panagadal ko. Kayat da, ag-focus ak pa iti panagadal ko. Talaga amin na kayat nakamaturpos nga umuna ni mamang ko. Di kasaritam to man idan ka ni papang mo. Ipalawag mo no kasano ka kaseryoso iti passion mo. Kan iti panagadal mo. Naipalawag kun kan ni mamang. Marit na kakasla madisdismaya. No, ibagbagak ti may panggap iti passion kong agsala. Ngam saan ka mo't amabalin na sumuko, Noel? Arapaap mo dayta. No di mo takderan, asino pa iti mga ramid? Amok dayta. Diyak kahit ang masakitan da. Gapulang iti arapaap ko. Nangruna ni mamang ko. Arapaap mo dayta. Aramidam ti amin, tapno makumbinsir mo dagiti dadakkel mo. Tano saan? Amang ano pagbabawyam to iti udi na. Ang yaman na, Rose, ha? O sige, padasok mo na nakasarita da mamangkan papang ko. Ada aklaang dito'y Noel. Kanayo na ka nakasuportakan ka. Amok akabailam dayta. Mamang, mabalin kayo kada kasarita manen.
May papan ka di manan dayta iti panagsalam, Noel? Wan mamang. Amo ka na ilawlawag yun decide you. Kaya't ko kumaman ng tagpalawag kada kayo. Anak, napagsaritaan tan ti may papan iti daytoy. Agpada ti kapanunutan mi kani papang mo. Ha? Diyak kayat nga ag-focus ka iti panagsalsalam, kabayatan ti panagadal mo. Mamang, saan kung tabay-bayan ti panagadal ko? Mabalin ko matapagiddanan. Amok nga intelihente ka, anak ko. Ngam saan akas jay kalakana. Adu ti maisakripisyom. Ngam kasanon no dahito ilangan ti chance ko, mamang. Saan nga amin na tao kat maipaayan iti kasto nga oportunidad? Anak, siyak ti inam. Ti kayat ko laeng kat ti makapasayaat kan ka. Oh, Iso adyak kayat ang makisugal ka itibay sa abanag asaan asigurado. Ngam ti panagadal mo, sigurado dayta. Gamang mo dayta aging gatong palbiag mon. Kat awan apulos ti panakapaay mo, no dayta ti piliyam. Saan akas iti planom, asaan mo't asigurado? ngam kasano ang mamwak? No saan asigurado? No jakmat padasan, mamang. Imbagak batan Noel. Apaaman ang makaturpos ka, kat dayta talaga ti kayat mo. Sige, palubusan da kanton. Makaamu kanton no anya ti kayat mo. Ngam ita, tikid-kid daw aklaeng kat agturpos ka pa'y anak ko. Manulaengan atawan, makalpas kanton. Isungar da kahit ka apadasan mo't, mamang. Tapno mapanagnikak kada kayo, akabalak tagbaligi. Saan nga amin kat agbaligi anak ko? Saan atong palbiag dayta kayat mo? Iso apang nga asim, no napatag kabikan ka kanipapang mo. Ipaay mo kumati arapa ap mi parakan ka. Ti makaturpos ka iti kolehyo. Napatag ka kada kami, tagmay maysa ka nga anak mi. Kat di minto ipalubos asaan nga agbalin anasaya at ti masakbayam. Ti pampanunutan mi kat para iti pagimbagam anak ko. Iso ang maawatan na kami kumakan ni papang mo. Nangruna kat agsalugan ti pigsami nga agpadpada. Maawatan na kami kuma. Wan, mamang. Maawatan kayo. Sige, matungpal di kayat yo. Kat pasensya dakla ko man iti kinadagulit ko, mamang. Pasensya kayon kanyak. Medyo naupayak idi manang Emmy. Nagsakit tinakam ko, kat kaslakayat ko paiket din ti agrebelde. Ngam mamati ak at tinarabay nak tinamarswa. Kat inggiyanak, takinabaelak nga intanem iti isip ko, ti kanayon amang mangag ko idi. A mother knows best. Saan laaday tama nang? Inmulak matlaeng iti panunot ko, apara iti pagsayaatak ti desisyon dagiti dadakkel ko. Iso akayat da makalpas sakpay nga umuna iti panagadal ko, sakpay nga ipamaysak ti atensyon ko, iti pagesmak at talento. Kat saan ang nagbidot dagiti naganak kanyak manang? Saan ang nagbayag ti grupo, apakikapangak kumaidi. Kat tirigat na, kaadwan kadagiti nagmiyembro ti saanan ang nagtuloy idi ang nagadal.
Kasla na parutanak idi iti siit iti barukong ko, takinapudno na. Imap apalak idi nabukal ti grupo asa anakon akaraman. Apaman ang nakaturpusak manang, nakastrakak iti natalgad at trabaho, babaan iti kurso nga inturpus ko. Kat napasayaat ko ti biyag ko, karaman moten ti binukal ko a pamilyak. Ti talento kan asam ko iti panagsala, kat nagtalinaed nga isupay ti sideline ko ita. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Noel. Noel, pagayam ko, umuna iti amin, kablaawan ka iti panagbaligim iti biyag. Saan la dayta? Kablaawan ka pa'y, gapu iti kinatulnog mo nga anak, nga iso ti kang runaan arumbang amasursuro ti amin nga anak, adumdumngag ita. Kat daytoy kumati kanayon alaglagipon tayo, awan tinaganak, nga arapaapon na ti pakadaksan ti anak na. Iso arumbang laang nga agtulnog tayo kadakwada. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jess at taga Nueva Ecija, kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras, adanunan to'y nanumo asurat ko. Agramanan dagiti padak anaayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan manang itinagan a Jess at taga Nueva Ecija. May sak a construction worker dito'y lugar mi manang. Ninanang tikab balay mi iti live-in partner ko anilina. Awan pa'y anak mi kanilina, ngam adda anak na iti umuna a lalaki, ana magpitik iti puso na. 5 atawanan nga agdandan na kami kanilina manang. Kat makunak nga awan mo't tinagbalin aparikot, bayat ti panagdan nami. Sapay la ko mga rod, tamaikan mo't iti gundaway a maidrama to'y padas ko, takayat ko mo't ti makaibinglay iti adal kan inspirasyon para kadagiti na ayat amang tartarabay iti programa yo. Dakon Lina. Naladaw ka mo tanagawid. Apay, ada in overtime yung inaramid iti construction site? Awan, ngam naladaw nga minti nang pasweldo kada kami. Isong inuray mi pay. Ay, gayam. At iti sweldo, bakit? Wanag paiso. Sabado gayam ita. Aldaw ti sweldo. Kita mo na niya dagiti kasapulan tayo rumbang amagatang. Takalpasan ti pa nakimisa tayo inton bigat. Papantayin to ni Jitsendaan. O sige, takitaak nga ro dagiti awan dito'y balay, lakay. Ayon gayam, ipasyartan to pa ijemol ni Tonton. Tada ka no kayat nagatangan ni Jay. Ay na, gastos man ti pampanunutan day nga ubing. Baybayam ka dilatan. Para maminsan lang mo't nagpagatang. Wen ngam amang ano ma-spoiled mo't iti kastangar aramidam. Lina, napatid kanyak ni Tonton. Isong aitad ko ti amin nakabailak nga ipaikan ko na. Agyaman ak Jess, uray saan mo aputot ni Tonton, kat ipatpatag mo latta ti anak ko. Rumbang laeng, tamanipod inayat ka, impatag kumutan ti amin anapatag keng ka, nang runa di anak mo, Lina. Nanang, saan kayo kadya makigiddan kada kami amapan makimisa ita? Ay na, masapa ka mapan anak ko, tagkuyog kami kadi kumarik agrasya. Anya nga oras kayo ay amapan.
Madamdama basit nanang. Agidaliman kakpay dito balay. Sa kamin tumapan. Ay, wan gayam. Ada ka di pagatang yu di tiyandaan? Ay, awan anak ko. Makaambo kayo. Noon niya dagiti kasapulan tayo dito'y balay. Makan ngay nanang. Wano masida. Kakaiso na nagsweldo'y di kalman ni Jess. Iso gumatang tayo man mo titinaimas ang masida. Ay, makaamukan anak ko. Nalalaing kamutlaang nga agpanunot. Sige nga rod nanang. Ngam amang ano medyo maladaw kami basit nga agawid. Dumagas ka no pa'y dadyes kan tonton ijay mall. Tada ka no gatangan da. Sige lang anak ko. San abale, tadamot ni kumarek inton madamdama. Awisek to pa'y laang nga agmerienda dito'y balay. Sige nga rod nanang. Alaan nyo nga rod tayo tulbakyo. Tapno malukatan yun tutoy ridaw. Hello, Uncle. Nakaawag kayo, mat. Ada ka dida ka sa napasamak? Ay, awan ka anakan. Kaya't kala kumustaan dita. Ni Tontown, kumusta? Kunaklakit din no niyang tinapasamak. Takalaat kayo nga imawag, Uncle. Nasayaat mo't ni Tonton. Okay kami dito'y, Uncle. Ay, kat kumusta kayo mo't nga ikan ni Jess? Okay kami mo't, Uncle. At di trabaho na ita kaanakan. Ada, Uncle. Ada boss na nga engineer. Kat ada construction project alup-lup pasanda ita. Kasta aya. Mawa ka, Klina. Nakasapulan kayo kumadito'y ayan ko ita. Apay aya, Uncle. Nakiasawa nga minun te kadwak ti taoy. Kasapulak ti katulungak. Tapno da kadwak amang mintiner kada diti ipapahabang ko ti taoy. Iso ano kayat yung lakit te? Da kayo kumakanidis da alaan. Total, nalaing a karpintero kan mason di asawam. Iso kumandalag a maintenance di taoy kat sikamat dan ti mangimaton kada diti papaabangak. Ay na, kaasi kayo mat nga rod, Uncle. Naawan ka duwayo ditan. Sapay nagado dagita papaabangan nyo a units dita. Kasano kayo laangan? Dahil tangarod kalt. Da kayo tinapanunot ko ang makatulong kanya kasi nga inawagan ka. Eh, kaya't ko launay Uncle. Masapul ayo man ko pa'y daytakan ni Jess. No man nugot iti jaya yo. Awagan kayon to. Apaman ang maamwak ti desisyon ni Jess, Uncle. Imawag ita ni Uncle Placido. Oh, kat kumusta mat ni ulitag mo? Nabayag nga wanda magtakan ko ana. Iso nga rod nga imawag. Takasapulan na kano titulong ta. Ah? Anya tulong? Apay, anya tinapasamag ka na uncle mo? Relax ka laang, Jess. Okay laang ni Uncle. Iso na laang, tawan ka nun di kadwa na ijay amang imatmaton ka dagiti papaabangan na abalay. Iso kayat natakano nga alaan na kadwa na. No kayat mo Anya ay taramidon tayo jay. Siyak ka no ti mangimanehar ka dagiti papaabangan na. Kat si kati agbalin a maintenance. Lakayan ni Uncle. Kat dinan kabailan nga agmaymay sa ti trabaho ijay. Ngam kasano nga ikatadamot trabaho dito eh. Kan kasano ni nanang numapantay ti lugar yo. Di pa'y katawan kat kadwanan dito eh. Si kakano ti agbalin a maintenance ka dagiti papaabangan ni Uncle ijay. Iso nga, damadadaan na trabahong ijay. Kan matulungan ka pa'y, tadan tumot ng trabaho. Napintas da ito ajaya kadata ni Uncle ko. Pananutin da pa yan ang baga. Narikat ag desisyon latan, Lina. Sa pa'y lugar yu da ijay.
Di pa ikot kasta siya kung tinapan nagdapat ijay. Anya kumangay ti dakas na, katadan to matrabaho mo ijay. Saan ka mat nga agis tambay? Sige ta, panunutog pa na yung bag. Kan may isa, Jack basta mapanawan ti project may ita. Ta masapol ang mailog pa sa dagos. Sige pagpampanunutam no kayat mo. Tapno maibagak mo't ka ni uncle, no anya ti desisyon mo. Medyo alanganin nakitijaya kada kami ti ulitag ti asawak manang Emmy. Gaputasipod nagdan na kami kanilina, iti lugar min tinagnaedan mi. Saan kami mat nga agkurkurang iti pagkasapulan, taadamot trabaho. Kan adapay ti inak iti poder mi nga agasawa. Iso akampan ti tiriknak, tamatultulungak ti inak. Nilina ti awan trabaho na iti lugar mi manang. Tila pa na nga si kaso na kada kami, kan ti panagtagibalay na, ti pakakumikuman na. Iso nga ideada injaya ti ulitag na para kada kami kanilina. Nadlaw ko nga interesado unay. Ada idijaya di angkel mo at trabaho iti lugar yo kunam, Lina. Wananang, ado nga min ti papaabangan na abalay iti lugar mi. Iso akasapulan na ti mangi manehar. Kastamot nan ti agbalin ang maintenance. Iso ada kami ka ni Jess tinapanunot na. Nay, mayat nga rod, ano kasta? Di pa ikat ijayan ti pagnaedan nyo no umanugot ni Jess. Kumananang, no manugot. Agdwa-dwa ngamin, takailalak no ti trabaho na ditoy. Kan awan kanot kadwayo no bilang awatan mi ti jaya ti ulitag ko. Ay na, sada problema da ita. Ado ti maalak akadwak ditoy. Nagadaw dagiti kakasinsin ni Jess amayat nga umayag na dito'y balay. Saan asyak ti problemaan nyo? No anya ti pagsayaatan nyo, iso ti aramidon nyo. Ururayak nga rod no anya ti desisyon ni Jess nanang, ta ibagak to ni uncle ko. Masapol nga agdesisyon kayon adagos. Sapay agur-uray ti trabaho yo nga agpadpada. Sapay ko mga rod, ta nakapagdesisyonan ni Jess. Tapno maibagak moton ka ni uncle ko, nanang. Sarita kayo gayam ko ni nanang may papanitidjaya na uncle mo, Lina. When Jess, kat naawatan namat, ti impalawag ko kenkwana. Wana, tako na nang alaan na kanuti may sa akasinsin ko, tapno adakad kadwa na, nukas pangarigan mapantay ti lugar yo. Isumot ti kunana kanyak. Kunak mo tadi ka pala nakapagdesisyon. Damdamagan nan ano niya ti desisyon ko. Ay, saan tanto nga tamad daan iti parigot na datan ni Jay lugar yo, Lina? Anya ko mati agbalin na parikot ta. Nasingpot ni uncle ko. Agraman dagiti kabagyan mi ijay. Unang kasla mabainak. Ta, siyak pa yun ti maiyawi di Jay lugar yo. Ay sus, sana problema day ta. Nabayag tanto pa yan nga agnanaad dito sidong ni nanang. Nabayag sa anak ka nakaawi di Jay lugar mi. Podno day ta ngayon bagang bakit. Kat marik na ka talaga kaya't mo launa iti jaya to ulitag mo. Isa ka saritak pa diya mo may, di bus ko.
Padasak tagpakada kan kuana. Noon niya ti makunana, Lina. Hello, Uncle. Masaya tayo maawag ka, Lina. Anya nga iti desisyon nila kayo mo. May papaniti iti jayak kata kayo at trabaho. Imanugot to ni Jess, Uncle. Nagpakada pa yan iti boss na iti construction. Ay na, nagsayatan nga, Lina. Sa anak to na marigatan, tata kayon kan ni Jess ditaw. Ato ngamin kat isobag abordars. Nang runa kat siya klaeng ang makitkita da ditaw. Nasaysaya at numaamuanda nga dan dinutokak amang imanage iti papaabangak. Di kay agdanag, Uncle. Awan to ti problema yo, inton adda kamin ditaken ni Jess. Malah, ibagam nga rod ka ni Jess na urayan kayo iti kabiitan a panawan. Wan, Uncle. Katawagan kayon to, apaman ang makaikaddangan, no kaano ti panagluwas mi ama pandita lugar tayo. Nanang, agluwas kami na mapanji lugar dali na inton bigat. Nasaya at mo't anak ko. Tamayat mo't gayam ijay, tadan ton trabaho yung agpadpada. Puno day tananang. Basta agsingsingpot ka ijay, anak ko. Kabagyan na amin ni Lina ti makapulapul mo ijay, talugar dakat nga rod ti papananyaw. Uner nanang. Sapi kasto iti sitwasyon mi kinilina. Di kampay nagkasar. Ngam ko na namot kit diyan nasisingpot da kano ijay. Ti importante, katilin na nga nyo adwa. Nabayag kayon nga agdundun na. Amumutan unay ni Lina. Kan mamati aklawan tumot siguro ti rumso aparikot yo. Sapay la ko mananang. Di kay agdanag. Takanayon nga umay kayo sa rungkaran na awan trabaho mi. Payawag yun tulangan kini kasinsin ko no adda bilang kasapulan nyo. Kan nanadan nyo kanayon ti salon at yun nanang Di kay agsubsubag tapno sana marigatan ni kasinsay nakadkadwayo dito. Wun, basta ti bagiyo ti kitaan nyo. Didak pa kadanagan dito, anak ko. Gapo tayong pasigurado matiinak nga awan ti rumbang apagdanagan mi kankwana manang Emmy. Ken gapo tanadlaw ko at talaga akayat ni Lina ti Jaya ti ulitag na. Imanugot ak nga rod, amapan kami agnaed ijay lugar da. Ken napanunot ko analaklaka kami ang makaurnong iti para iti narimrimat pay ang masakbayan mi. Taagpada kamin ken ni Lina nga agsweldo iti kaaddamin iti lugar da. Nagbalin mo't anaanayas ti panagdan nami kanili na iti lugar da. Ngam talaga asaan kami anaparaburan iti anak. Nupay kasta, awan mo ti parikot kanya. Takas iti nakunakon iti damo apaset ti surat ko. Adda anak ni Lina iti immo na nga inayat na. Nga imbilang kumeten apudpud no aputot ko. Impagarup ko no awanan pagpatinggaan ti kinaragsak mi iti lugar dalina. Ngam iti panaglabas ti aldaw, adda nadlaw ko manang Emmy.
Saan mo't anarigat yan napan mo rin ni Per iti may sa papaabangan tayo? Saan ka di? Tinarimaan ko pa yung amin tila babo da. Ta kilat mo't na nagbara. Apayayakas lang na pudot ta ulom. Kasano, nagaduti na si Kaso kaya munisipyo. Nabambanugak. Kunak no madanon ka dito balay. Saan mo't gayam? Tawan ka mo't dito itay simbang petak. Sapay awan pa'y naluto amakan. Mabisbisi na kun. Mabit lang mo't agluto ko it. Ay, wun gayam. Kinasarita nakjaday ti may sa unit. Ada ka no ipatarimaan na mo't. Iso ako naknainton bigatan na sublyak. Anya? Nagdesisyon ka mapan mo sublyan? Adi mo pa'y inyo man nga umuna kanya? Amo mo tasyak ti rumbang apang ibagaanda no adda ipatarimaan da. Tasyak ti mangibaga no kaano amapan mo aramidan. Naglaing kan? Ta nagdesisyon ka motlaktan adi mo imbagbaga kanya? Elena, anya ko mo ti problema iti dayta. Kat no ibagadakan ka, ibaon naktumot lang ang mapanmang tarimahan. Wen, ngam oraya mo't asyak ti mangibaon kan ka. Kung namutlan na sino kan nagdesisyon. Tapno ibagakkan ka, Jess. Awan ti karbangam basta agdesisyon latan ditoy, tadayo kalaeng ditoy lugar mi. Anya ti kunam, Lina? Katagpay sumat. Live-in partner talaeng. Iso nga awan karbangam akong di desisyon maipapan iti aramidan ditoy. Oo na yan. Nagsakit mo tanti pa nagsasaom. Live-in partner lang. Kahit mo asawan, di nakpulos imbilang asawam itilaksid ti kinabayagan di panagdan nata. Ibagbagak lang tipod no, Jess. Iso nga amom kumamot ti pagluglugaram ditoy. Kastagayam. Tsak pulos impagarup akabaalam nga iparupa kanyak na italina. Talaga nagbaliw kan. Saan na si Katilina nga inayat ko edi. Nagdakkelan ti nagbaliwam. Nay, kalaat man na iti panagawid mo anak ko. Ayan na nga idagiti agina. Nabati da iti lugar dalina nanang. Apay anak ko, ada ka di napasamak. Kasla nakalidliday ka mo tasimang pat. Kinapod na nanang. Pimanaw ako niti lugar dalina. Tadya kon maibturan ti trato na kanyak. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawon anak ko. Apay, adda ka di madingar aramiden ken kanilina. Nagdakkel ti nagbaliwan na manipod nagawid kami ti lugar da nanang. Kanisyon tinangin maton iti negosyo ti ulitag na. Nagbabamot na ti pagkitkitaan na kanyak. Saan nga asawa ti pangibilbilangan na kanyak? Kaslaak babaw na masapula ka na nga agtong paliti kayat na nga ipaaramid kanyak. Anya? Nay, kasla sa anak amamati amaaramid ken kanilina dayta anak ko. Nagsingput mo't idada kayo pailaang ditoy. Awan apulos ti impakpakita na amaday, itilas od ti mano atawon apanagdenayaw. Diyan ka muna niya tinapasamak kan kuha na nanang. Nagsakit. Imbilang kong asawak. Impatrig ko iday ti anak na. Ngam kasto'y lagayam ti supapak ti amin. Kaslaak lang natungpay di imparupa na kanyak no asino ang katalagay ti biyag na. Itigam laksin ti kinabayagan ti panagdan nami. Live-in partner lang ti nangibilangan na kanyak. Di nagayam imbilang kaspod no nga asawa na. Ay, oo na imatan ni Lina. Anya nga ron ti planom ita anak ko. Apay anagawid ka. Dakon kaya tag na di lugar dali na nanang. Nga mawagak ni Lina inton bigat. Kasaritak. Barang no maornos pa iti amin iti nagbaitan mi. Iti laksit ti nagsakit pa nagsasao na kanyak.
Yaman na sinong batam ti awag ko, Lina. Apay nga ngay mawag ka. Di mo't pimanaw kan dito'y lugar ni. Agsaritat ako, ma. Anya pa lang kinas ka na pagsaritaan ta. Si Kati pimanaw. Gaputa jakon maipturan di tratom kanyak, Lina. Mababayin akon kadagiti kakabagyam dita. Ama kaim-imatang no kasano ti tratom kanyak. Nagadungan mo. Anya nga rod, di kaya't mga mapasama kita. Jakon kahit tagnag dita. Agsubli kayo lang na agina dito lugar mi. Nasa isayat mo't lang ti biyag kan pa nagdadan na tayo dito lugar mi. Tapno anya. Tapno at daaklatan di taunag ti palayo nga agururay kan ka. Aguray no mano ti maipaimam kanyak asweldom nga iyan anay ko para iti pagkasapulan tayo. Saanan, Jess? Nauma akon iti kasta klase ti panagbiag. Naanusam mo't idi sana ya. Saan tayo mo't nagkurkurang? Napadasam lang tinadan iti trabaho kung nakaigam iti ado a kwarta. Nagbaliw ka mo't na namin pinsan. Naragsaka kon iti kastoy akasasaad mi ditoy. Maipaay ko amin akasapulan ti anak ko. Kan maipaayak matan ti bagig kadagiti jak pulos na ramanan, idi adda kami pailaang iti sidong mo. Pangasim, Lina. Ipatpatag kayo unay ka ni Tonton. Di mo kumamot aramidan kanyak ti kastoy. Ornusan ta ti amin. Awanan tanas kan nga urnusan ta, Jess. Pimanaw ka san aya? Iso adi mo namnamaan nga agsubli kami paikan ka. Hello, Lina. Hello. Pinutad ng tisaritaan mi. Diyos ko, anyan na ito napasamak kada kami. Apay nagbanag mo iti kastoy ti amin. Apay. Anya tinapasamak iti panagsarita yu kanilina, anak ko. Awanan, nanang. Di na kahit agsublipay kanyak. Naragsak da ka nun iti kasasaad na nga ginay ti lugar da. Jess, anak ko. Jack lang pag-arapakas ti pagbanagan ti relasyon mi kanilina, nanang. Inaramit ko ta amin. Impatag ko ida nga gina. Ita, kaslawan anyaman na ti panangisina na kanyak. Nagsakit, nanang. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Anya ti amom, ang mga numakaamiris tumutlaang nilina. Ngam ita, masapol nga urnusam ti biyag mo. Agkararag ka, anak ko. Dawatob ti panarabay ti Diyos. Tapno iturong na ka itinalintag adana. Di mo itulok aday tatimang dadaal kan ka. At nakaasi ti Diyos, anak ko. Pag nga asim, tadi ka umibat kan kwa na. Nagsakit a panunutan manang Emmy. Akalpasan ti ado atawan a panagden nami. Namimpinsan a naging nadayo kami. Gapula ang itisaan kumamot arumbang a pagririan a banag. Amo ka nagbalinan a naturad ni Lina, idiadda kamin iti lugar da. Kan addan bukod na asweldo.
Ngamin ka gumaaklat ta kinasarita, tapno maurnos kumati amin itinagbaetan mi. Ngam kaslaawan anyaman na kankwanan ti amin ang nagdalanan mi. Kaya rigak ti agpalpala maidi nga awan direksyon ti biyag ko, gapo iti panagsinamin kanilina manang. Ngam gapo iti panarabay kanyak ni nanang, ininutak ang nakabangon, manipod iti kinadaksang gasat ang napagtengko. Inka gumaak nga rod tinaggaggagat ang nagtrabaho, tapno makalipatak. Kat sa anak mo't anapaay, tanapasayaat ko ti panagbiagmi kaninanang. Damag ko nga adan sa bali akadenden na nilina iti lugar da. Iso namin pinsanan anarpuog, tinabatbati, abasit, anamnamak, amaurnos pa iti amin itinagbaetan mi. Aminado ak nga aging gaita, makarik na akpay laang iti saem, tunggal malagip ko tinapasamak. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibker, taamok asyak matlaang ti kakaasi, iti kanito nga agpailuyusak iti nasaem alagip tinapalabas. Daytoy ti pakasarita ak manang, tuy pagayam mo, Jess. Pagayam ko a Jess, nakaladladingit tinapasamak kada kayo kanilina. Ngam panagkunak ket blessing in disguise tinapasamak. Tabayat anasapapay, naamwam ti pudno nga ugali ti babae nga impatag mo iti kastaunay. Saan pa'y akanibusanan ti lubong, pagayam ko? Amok adumtang tumatlaang tinaita ni aparakan ka. Kat amok ano dumtang to day tangaal daw, mapunas to amin asakit anapasaram itinapalabas nga ayat mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Rohel at taga Quirino Province. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Rohel at taga Quirino Province. Ulila akon ademang, iso at imbilang kon nga amak ket ti kabsat day ditatang ko. Gapo ta iso tinang padakkel kanyak, sipud pimusay dagiti dadakkel ko. Sa anak mat anakaturpos iti panagadal ko, ta di nakabailan a pagadalan ti imbilang ko nga ama, ta makitaltalon laang ti obra na iti lugar mi. Iso nga itinaganos pay laang nga edad ko, ket nagtrabaho akon, tapno makatulong ak iti pangamaeg. Naawis matiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Narabi ang kamot asimbang Rohel, kan kasla na bambanog kaunay. Wan nga rin tatang, timulong ak namin ang nagbagkat kadagiti simbang patastak si groceria. Kastaya barawk. Ay na talaga anarigat ti trabaho yu itayan mo ang groceria ah. Wan tatang, nang runa no dati agatang iti kinarton wano bulto-bulto a produkto. Masapol nga minabagkatan mi pa nga itulod iti pagluganan da. Kabaalam ka dia talaga day ta trabaho Rohel. Wan tatang, narigat mo't nagpili pa iti trabaho, kadyak mo't nakaadal. Naimbag nga ron na nakastrigak iti day a groceria. Narigat at talaga ti awan nalpas na barok. Pasensyakan, tadi kamot ngamin kabaalan na pinagadal ta makitrab-trabaho aklaan. Tatang, di kayo man nagsoy ti kasta? Pagyamanak nga rod unay ti panang taripato yu kanyak, sipod pimusay dagiti dadakkel ko.
Da kayon di timakdarapan nakaamak sipod idi. Rumbang laeng ata kastamot ti inaramid dagiti dadakkel mo kanyak. Isu da tinagnaedak sipod pimusay da lolo kan lolam. Iso adida nga rin pa kadanagan tatang. Kabaelak da itoy para kada taadwa. Yaman ak tapinatgam ti awis ko kun Karina. Diyak kumakayat, ta sigurado nga aggastos ka manen. Diyak mat kayat amapaay ka. Naimbaglaangin. Rina, amumot siguro ti makagapo no apay nga inawis ka. Kaya't kung amin na maamuan, no anya ti sungbat mo iti dardarirag ko apanagayat ko kun ka. Amo ka na sayaat ka atao, Rohel. Kan nagagat ka pay. Napaliw ko amin dagita agalad mo, bayat ti panagtrabaho ta iti groserya. Katawan na pulos ti panagpamarang iti nakitam nga ugalik. Kasta amotan iti amin na tignay ko. Amog day ta, isa bayat ti panaglabas ti aldaw. Ininot mo tan anatin nagtirik na kan ka. Ha? Agayatak mo tan kan ka, Rohel. Agpay Sorina? Aklo ni mon ti panagayat ko kun ka? Wen, Rohel, ay ayatan ka mat, kat sapay ko matadikan to agbaliw. Santo Apollo Serena, kat namnama mo na anya ti panakaamamom kanyak, ang talinaid na ita. Talaga ka dinagayan ayatan, Rina? Wen, Rohel, ay ayatan ka unay-unay. Kumusta nga iti trabaho barawk? Nasayat mo tatang, inspirado ak nga rin nagtrabaho ita. Nadlaw nga rod, Rohel. Kasla nakaragrag sa kaunay. Apay, inaklon na ko ni Rina tatang, agayan ayat kamin. Kasta aya. Ay na nagsayaatan ngay. Akit kaano ayam amum kanyak ngay ni Rina akayan ayat mao. Ikuyog kunto dito balay tatang. Sigurado ka magustuhan niyo mat ni Rina. Dahi tagayam ti makagapaw no ape anaragsak ka barawk. Alakid na saya at mat ano adan inspirasyon mo. Tapno kanayon ang nagagat ka iti panagtrabaho medya groserya. Talagang agagat ak tatang. Namuna kat agkatrabahuan kami kan ni Rina. Rumbang laeng, Rohel. Mala, agpulis ka nga rodan, tamangantan, baraw. Pas matlangan di trabaho tayo. Amo ka na banog ka mat nagkahera itay, Rina. Wan nga rod, nagado ngamin tinaggatang itay. Sapay aggigiddan da. Day talang tirigat na iti trabaho tayo. Nangrunan no kalkalpas si sweldo. Ta sigurado nga ado ti aggrocery kadagiti kasapulan da. Saan laang aday ta? Uray dagiti aday store na. Dito'y damot laang nga umay aggatang. Taadayo ang nalaklaka tilako tayo ngam iti sa bali a pagtagilakwan. Pudno day ta. Ay, iwan gayam. Kaano nga mapantamang lukat iti bank account ta? Tapno makaornong tamatan. Ag joint account talangan. Total, para matlay ti masakbayan ta ornungan ta. Ayun gaya man niya. O sige, mapantanto inton day off mo. Agpakada aktubiitan ka ni boss. Tapno makarugitan nga agurnong. Sige nga rod, kasta lang ta aramidan ta. Jay, mabalin ko mga oras sino kada tatag-withdraw iti kwarta no kasapulan ta. Jay, masobra iti sweldo ta. Iso ti ikabil ta iti bangko ta.
Nasaya at dayta na panunot mo, Rohel. Tapno maisaganaan ta ti masakbayan ta, inton kayat tanton ti agkalaysa. Gaputa talaga kayat mi ti makaurnong ka ni Rina, akaayan ayat ko manang Emmy, na pagnumuan mi nga rod ti manglukat iti bank account mi. Nadarisay ti panagayat ko ka ni Rina, iso nga ingka gumaak nga inaramid ti amin, tapno ayatan nakmet. Pudno an narigat ti trabaho mi nga agpadpada iti groserya pagpapaayan mi, ngamawan anyaman na kada kami, tasaan kami matalugi iti pasweldo kada kami ti amo mi. Kang runaan na, makatultulong ak ni tatang kadagiti pagkasapulan mi iti balay. Saan la dayta? Makailasin akpay iti depositok iti savings mi ni Rina iti bangko. Agingga iti kinasaritanak ti kaayan ayat ko. Kasla na patugunay iti ibaga, Marina. Wan Rohel, maipapanday to iti trabaho ta. Anya dayta? Inawagan nak ti kasinsin ko. Aw-awisan nak nagtrabaho iti Manila. Ha? Kayat ko adwata ko maamapan ijay. Manila? Ni inagadayon ngay. Kan saan ka daan narigat tagtrabaho ijay? Amumot ngawan ti adal ko. Kakastoy lang nga trabaho ti amo kasarkan. Ado ti trabaho ijay, Rohel. Maisapulan da ka. Ngamsyak, adan agur-uray at trabaho ijay. Sigurado ka kadi iti dayta pampanunutam, Rina. Wan, para dayto iti masakbayan ta. Tapno makaurnong ta adagos. Dakdak kal ngamin ti masweldo ta ijay Manila. Sige, bayam ta panunuto ka na imbag. Kan human ko pa'y dayto ko ni tatang. Saan ko maanabayag ti panagdesisyon mo, Rohel? Amano maitad iti sabali ti trabaho nga agur-uray kanyak ijay. No di mo kaya ti sumurot, uray siya klaangan ti mapan. Saan Di ka mabalin na baybay na mapanagtrabaho nga agmay-may sa ijay Manila. Ada ko mayuman ko kada kayo. May papanitian niya, Barok. Awawisan na kami ni Rina ang mapanagtrabaho ijay Manila. Ada ka ng trabaho ng agur-ura ijay. Siyakla ka nung tagsapol iti trabaho kinto na da kami ijay Manila. Adayo a lugar da ita, Rohel. Sapay italaeng nga umadayo ka no kas pangarigan. Wan nga ron tatang. Kaya't nga ni Rina makaurnong kami adagos para iti masakbayan mi. Kasano nga iti pagnaidan nyo ijay. Agabang kami kano tatang. Di kat agden na kayo nga rodan ijay kasagasawa. Kapilitan na kastanti mapasamak tatang. Palubusan dak ka di. Barok, basta pagsayaatan nyo lakit day, apay kit din asaan. Mayat mo't dayta, tapno may saganaan nyo ti masakbayan nyo adwa. Ang kasano kayon dito'y tatang? Di nakpagdanagan, tado dagiti kakasinsin mo, amabalin nga ayabak nga agnaid ditaw, tapno adda kadwa. Sige nga tatang, kadi kay agdanag. Pauwitan kayon to adagos iti kwarta, apa man na makasapulak iti panggadak ijay Manila.
Aglatlatan dito Manila, Rohel. Kastoy gayam dito Nagado alugan. Kan nagado at tao iti kalsada. Kasta talaga at syudad dito Makumikom amin at tao iti trabaho da. Oh, papanantang arudan. Mapantay ti lugar ti kasinsin ko. Tamapanta kitaan ti pagtrabahwak. Adamot na nasarakan na apagyananta dito Nagsayatan nga rod no kasta. Sapay la ko matulungan nakmat nagsapol iti trabaho ko dito Orean niya dita nakita ti trabaho. Basta nadalos, ayusan. Narigat ti agpili-pili iti trabaho dito O sige, mapantapay nga rod iti address nga imbaga na kanyak. Tapno makapagsasarita tayo na imbang. Timako na iti pagnaedan tarohel. Basit laang akwarto da ito'y. Ngamsa na bale. Makabirok tanto matlaang itinasaysaya at nga abangan ta. Anusan tapay laang da ito'y. Wen ka diri na, awan ti parikot. Tinapateg, at tapag naedan ta. Kan agkadwata dito Wen Ay, wen gayam. Nasingpet di amok iti pagsarar kapag tagilakwan ti ukay-ukay. Si Kangay, kumusta mo ti amo nga inchik iti grocerya ang nagaplayam? Na-stricto rin Kan nauyong kadag iti trabador. Hanggang sa nabalin Basta aramidak latan noon niya ti trabaho. Husto day ta. Aganos ta paylaeng. Tadamdamo ta ti umay agtrabaho diti Manila. Makunaan na saya at ti panagbiag mi kaniri na ijay lugar mi, nga uray makunaan na numulaang ti panagbiag manang Emmy, sungani mo tinagbalin abiyag mi ijay syudad ti Manila. Nakastrat ka sales girl iti may nga ukay-ukay store ni Rina, idinto tanaawat akmot akargador iti may sa grocerya. Nauyong ti inchik ang nagbalin nga amok. Iso ati daduma katrabahwak, agan anos dalatan, tawan kanomot ti sabali a master kanda. Syakmet, inka gumaak nga inaramid latan ti trabaho, tapno ada maipawit ko kanitatang, kan agtultuloy a makailasinak, kat manayunan ti urnong mi iti kaayan ayat ko. Umdasan apakaragsakan mi nga agayan ayat, tunggal makita mi amanay nayunan ti urnong mi. Ngam iti panagtulid ti aldaw, adda na duktalak asaan anasayaat nga aramid dagiti katrabahwak manang. Nagbutengak, iso ang nagresign na kadagos iti grocerya a pagpapaayak. Rina, anusam kumapay nga rod aging kayo ti makastrega kiti sa bali at trabaho. Di kagdanag, tay kagumaka talaga tagsapol iti sa bali a pagtrabahwak. Wen Rohel, narigat mat ano pilitam ti agtrabaho pay ijay. Talaga narigat Rina. Agasam, tagipuspuslit da kadagiti stocks iti bodega. Katamudan na nabistok taramid da. Amang anusak ti pabasulan da, numaduktalan ti boss mi taramid da. Iso na sayat lang na nagikatak. Husto ti inaramid mo. Amang ano pati sika kat iraman da. Numaduktalan ti aramid da apa nang ipuspuslit da iti stocks iti bodega. Nauyong amin na talaga ti amami. Kan basit ti sweldo.
Iso na panunod na tikas jay, tap nagkakwartada ka no itidakkel. Ay, saan saya at day Jerohel? Madiday jay. Ano sampay lang harod ti agtagibalay ita tawan pa'y trabaho. Siya pa'y lang ang tagtrabaho. Agyaman akan ka rin. Agyaman taman nakaawat ka. Mapay nga awan pa'y ni Rina. Itay pa nagretira iti trabaho na. Di naman nga ron kaya ti pasukon. Tasayang ka no ti pletik ang mapan iti pagtrab-trabahuan na. Isupay ka na maimpad mi. Ada nagsardang alugan iti batog. Siripak man. Ni Rina mo ti dimsahag iti nagsardang akotse iti batog. Asino nga ta tinang itulod kan kuha na anak akotse. Sapay tinted ti kotse. Iso asaan na makita ti tao ito unag. Aday tan ni Rina. Sa akong ti mangilukat iti daw. Naibagtadakan Rina. Asino tinang itulod kan ka anak akotse? Gayam may day jay pwesto. Nalabasan na ka agur-uray ti paglugana ka agawid. Iso nga intulod na kon. Kasta ka di. Sige, agpulis ka nga rodan, tamangan damutan. Ay, jak pa'y mabisin. Nagmerienda kami ngamin itay di pwesto. Nabsugak pa'y. Si kalangan timahan. Agi na akon, tanaban nugak. Pimanaw mutlatan. Ay, unay ni Rina. Nagdakil ti nagbaliwan na. Nga mawataklatan, tamabambandog mo iti trabaho na. Mga anak din. Tamabisinak una yun anang uray kan kuana. Aldaw mo't gaya man. Apay nga jak nakaring. Ay, jak pa'y nakaluti tarmusar mi ka ni Rina. Mga ano nagluto ni Rina. Tawan mo tan dito idami. Rina, apay adinak rin ingay. Awan mo dito kusina. Rina? Rina? Talaga nga awan. Apay asan na nagpakada no nasapaan na pa nagtrabaho. Sa balit agparparik na kanya ka. Nakaskas daw. Apay ajak na ka rin. Kan, jak na puta na pimanaw ni Rina. Saan laday ta? Jak pulos nakaputa nagpatpatnag. Itaman tayo napasamak kanyak tigastoy. Madiday ito sa balit agparparik na kanyak. Agsubliak ito silid mi. Awanin da gitarwatan ni Rina. Ano na ito ada yung bati na surat. Anyang itilinaon da ito
Rohel, di mo na... Namaan nga agawid aktay. Si Murot akon, iti lalaki ang makaitad kanyak iti narangay a panagbiag. Makaamu amuntan iti bagim. Apay akastoy mo tanti bagbagan ni Rina iti surat na. Lukas ta, pinanawan na kon. Tibang book mi nga da iti drawer. Kitag. Ultimo ti bank book mi. Inala ni Rina. Intaray ng turnong mi adwa. Kasanuak pa yun ita. Sa payawan na pulustigam ko akwarta. Itawanan ba'y na babae? Palang kantis. Traidor. Aldawon nga katang-katangak. Manipod pinagtalaw da kiti pagnanaidan mi. Tasan mo't kaya man nagbaybayad ni Rina iti abang mi. Ay Diyos ko, tulungan na ko ma. Sapay saan ko akabisado dito yung Manila. Mabisina ko na yun. Ada restaurant ita sidag. Sigurado nga damakbakan na naibalang iti basuranda. Ang kalkalak iti mabalin ka pamadpad iti bisin ko. Kastoy mo't lang iti naramid ko iti kalman. Daytoy, mabalin pa yakan ng daytoy. Tanay kabin mo't iti supot. Alaak daytoy. Huwag mong kainin yan. Marumi na yan. Pasensya. Mabisin ako. Ha? Ilocano ka? Nana. Pasensya kayo. Mabisinak namin. Ilocano akbat laeng. Taga Ilocos Surak Barok. Apay nagkalkalkal ka iti kanam di tabasuraan. Dayo ak lang amin dito nana. Taga Quirino ak. Mabisinak una yun. Kasta ka di? Tinasaya at umay ka. Umunag ta di ta restaurant ko. Tapno makapagsarita ta anaimbag. Anya tinapasamakan ka? Anya itayan tinagan mo? Rohel, madam. Apay nakadanon ka dito'y Manila? Imayak nagtrabaho dito'y madam. Kadwak ti kaayan ayat ko. Ngam, idinawan na kiti trabaho. Pinanawan nak. Kat inala na ti amin ni ornong may ti bangko. Kalpasan na. Pinagtalaw da kiti pagnanaidan mi. Tasaan mo't gayam abinaybayadan ti kaayan ayat ko ti abang mi. Uy, kaasi ka mo't nga rudno kasta ti naramid kan ka ti kaayan ayat mo. Awan ka diti sa bali nga amaamom dito'y Manila? Awan madam. Katidakas. Awan na pulos ti kwartak nga imbati da di babae. Iso nagkatang-katangak manipot pinagtalaw da kiti nagnaidan mi. Kaya't ngorot na gawid na ni J. Quirino, madam. Ngam, awan mo ti kwarta kapag plitik nga gawid. Di ka agdanag. Tulungan ka. Ha? Agpay so, madam? Wen, ikan ka iti pagpletem nga agawid. Madam, nadakamat yu itay restaurant yu da ito eh. No, mabalin. Agtrabaho aklangan dito eh. Oraan niya trabaho, madam. Kaya't ko talaga timadaan iti trabaho dito eh. Tada supsuportara ka di lugar mi. Kan may saan pa yung amo ni tata nga kastoy tinapasama kanyak dito Manila. Sigurado ka?
Kayat mo tiyag trabaho dito'y restaurant ko? Uwan, madam. O sige, ikan kay ti trabaho dito'y. Marik na ka na saya at katao. Kan biktima ka laeng ti manang gundaway a tao. Oh, kumusta ti pa nagtrabaho dito restaurant ko, Rohel? Nasayat mo't, madam. Katagyaman ako una ititulong yung kanyak. Awan na nyaman na. Matulungak to pa'y dagiti sa bali at tao. Si Kantulakit din apadak nga Ilocano. Naimbaglakit din. Tanay sarungak dito yung lugar yung madam. Tanong saan? Diyak amon na niya tinapasamak kanyak dito yung Manila. Talaga ka di nga awan damag mo, may papaniti ka ayan-ayat mo. Awanin, madam. Talaga alinoko nak. Intaray nati amin niya ornong mi. Manipot nagtrabaho kami di lugar mi. Diyak lang pagarup ang maramid na kanyak tikas jay. Inayat ko unay ni Rina, madam. Agpaay eleksyon ken ka tinapasamak. Narigat ti agtalak unay itapanawan. Kan panunutom mo ti bagim. Di mo ipaay ti iso amin mo no agayat ka. Wan, madam. Amok itan. Diyak ba'y katamunan niya ti mapaspasamak ni tatang ko di lugar mi. Tadyak mo tanay patpatuludan ni ti kwarta. Di ka agdanag. Apaman abaalam ti umuna asweldom. Palubusan ka nga agawid iti lugaryo. Tapno masarong karam ni tatang mo. Ipakamom tinapasamak kan ka ditoy. Katno kayat mo pa'y ti agsubli nga agtrabaho ditoy. Nawaya ka nga agsubli. Wan, madam. Agsubliak. Talaga kayat ko tagtrabaho dito ayan nyo. Agpaayak dito eh. Kas pang subad kumutan iti kinaimbagyo kanyak. Nagsakit a panunutan, mismo akaayan-ayat ko tinanglo ko kanyak manang Emmy. Naimbaglaangan tanam amok ni madam. Kat tinulungan nak, idi ka nito amang rugin nga agbalinak ko mga agpalpalama, gapo iti napasamak. Apaman nga rod ang nagsweldoak, pinalubusan nak ni madam ang nagawid iti probinsyami. Naglaok aragsak, asi, kanda dumapay tinadlaw ko anarik na ni tatang, apaman anaamuan na tinapasama kanyak. Ngam imbes apailuyos iti imapay arik nana, binalbalakadan na ketdi, kat pinatibker na ti pakinakam ko. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw apa nagtalinaad ko iti lugar mi, nagluasak matlaang ang nagsubli iti syudad ti Manila, kat nagtultuloy ang nagpaayak iti restaurant ni madam. Aging gaitamanang adak pay laang ditoy, kat kontento ak iti trabaho, nang runa pa'y tanasingpet, kan managtulong ni madam. Saan laaday tamanang, nakaurnungak pa yan, kat nasubot kon ti kwarta nga intaray ti kaayan-ayat ko. Awan mo't tanapulos ti damag ko maipapan ken ni Rina. Ngam no sa dino man ti ayan na ita,
Sapay la kumata naragsak, kan nasaya at ti kasasaad na iti sidong ti lalaki asim murutan na. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Rohel. Rohel, pagayam ko, nagkasang matan ti inaramid kan ka ti babae nga inayat kan pinagtalkam launay. Nagalas a panunutan. Ngamdakkal ti kaasi ti Diyos, tadi na kabinaybayan bayat ti panagkatang-katang mo iti syudad ti Manila. Tanaam-amom tinasingpat nga amom ita iti pagtrab-trabahwam, anang ipaaykan ka iti baro abiyag. Di mo kumangarod lipatan dagiti tao ang nakatulongkan ka, nang runa ka dagiti gundaway nga arig na pinagtalikodan na ka ti lubong. Sapay kuma taag talinaad ti kinaimbag kan kinasaya at ti panagpuspusom, tapno agtalinaad mat dagiti parabor a maaw-awat mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti,